Je sarok phuru edit khlaima sarok simi te. Hinkhe tabuk norok bwswk jora twi chini bukhuk Susmita no chubana hwnwi phailaikha. Abo to norok no saimannai, khe norokni yapharmung tabuk norok yaphar kwlangmani yagulo bwskango norok taisa nokni uansukmung tongo, tongna abo hai rok hwnwi bo chwng khwnakha. Aboni bagwi norok bwskangni nokni step Susmita, bukhuk Susmita Debbarmani tamo bo twi wngnai? Abo to chwng naio bini je thinang bwskang kaham wngwi thangthung, chwng rang jeswk mansak chwng chubakha, je chukti chwng rwkha. Kaisa kotor amount ya phano je chini chukti chwng tabuk bono yapharna hinwi chwng uansuk phaikha. Tei bini thinang future kaham khe thangthung, bo kaham khe bini langma tong kwchang bai tongwi thangthung, abo chwng jephuru phano chaitoknai tei suri chini je saka tongwi chwng naikhlai tongnai. Hari hingkha khe chwng jeswk mansa bini nok nukhungni borok tongo, bini thani chwng o rangno kisa yapharwi kwlangnai. Chini Gulagati block ni president borom gwnang Hodes rang kisa tabuk yapharnai. Hambai. Hambai.